Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курмалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет планне ҫирӗплетрӗҫ. Халӑх пуҫарса ярать, патшалӑх пулӑшать. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗнче ҫӗнӗ культура керменӗ уҫӑлнӑ. Пулӑ тытма Атӑл хӗрне Раҫҫейри чи ӑста пулӑ тытакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче ӑмӑртрӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускав хулинче. Унта вӑл ҫарпа техника форумне хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫ «Патриот» курав центрӗнче иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри хӳтӗлев министерстви йӗркеленӗ. Форума пухӑннисем ҫӗршыври малта пыракан промышленноҫ тытӑмӗнчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫар техникисене кӑларассипе заводсем пӗр-пӗринпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантарассине те сӳтсе яврӗҫ. Форум ӗҫне ют ҫӗршыври ҫӗре яхӑн делегаци хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри тӑхӑр предприяти те кунта хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Республика аталанӑвӗ вырӑнти хыснапа еплерех усӑ курнинчен чылай килет, ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенчи бюджета тӗплӗн пӑхса хумалла. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет планне ҫирӗплетрӗҫ, ӑна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республика хыснин тупӑш пайӗ кӑҫал 43 миллиард та 190 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 413 миллион тенкӗпе танлашать. Бюджет дефицичӗ 100 миллион тенкӗ чакнӑ. Хушма тупӑшӗсем социаллӑ тытӑма аталантарма кайӗҫ. Ӗмӗрхи ыйту – ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Республикӑри ҫул-йӗр фондне 160 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Вӑрмар, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ял таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетме республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Транспортпа ҫул-йӗр министерствине заявка тӑратмалла, вӗсене ҫулталӑкне пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Республикӑри ялсем общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хастар хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Ӑна валли хыснаран 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш парламенчӗ республикӑри ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй кандидатурине те пӑхса тухрӗ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн аппарат ертӳҫине Надежда Прокопьевӑна сӗнеҫҫӗ. Халӗ ку ыйтӑва ҫӗршыв шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Шкул ачисемпе студентсем пӗлӳ ҫурчӗсене ҫул тытиччен 10 кун юлчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе улшӑнусем кӗртесси пирки Чӑваш Енри вӗрентекенсен ҫулсерен иртекен конференцие пухӑнса калаҫрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ таппипе ҫамрӑксен ҫеҫ мар, вӗрентекенсен те тан утса пымалла. Ҫулран ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗ технологисене ӑша хываҫҫӗ. Вӗрентӗве патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ытти ҫулсенчи пекех республика бюджечӗн 30 процентне вӗренӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ. Федераци хыснинчен кӑҫал Чӑваш Ене пӗр миллиард тенкӗ ытла пулӑшу килнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен шкулсенче 21 вӗренӳ программи улшӑнать. 2020 ҫулччен вара вӗсен шучӗ 50 ҫитӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх вӗрентекенсене ӗҫлеме меллӗ условисем туса пымалла, шкулсене юсамалла е ҫӗнӗрен ҫӗклемелле, ӗҫ укҫи те тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Паянхи ҫак чаплӑ ларура эсир панӑ ырӑ шухӑшсем, лайӑх сӗнӳсем малалла пурнӑҫа кӗрессине шансах тӑратӑп. Вӗрентӳ тытӑмӗнче чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Александр Егоров 30 ҫула яхӑн вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне килекен яш-кӗрӗмрен ӑста специалистсем вӗрентсе кӑларать вӑл. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Александр Николаевич вӗрентӳ тытӑмӗнчи Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Яла куҫса килнӗренпе 89-мӗш ҫултан ӗҫлетӗп в системе образования. Ну, хальхи вӑхӑтра, значит, ачасене ытларах ҫӗнӗлле вӗрентме тӑрӑшас пать. Ҫӗнӗлӗхсене, паллах, пӗр кунта ӑша хывма май ҫук. Вӗсене вӑй ҫитнӗ таран пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Шкулсенче ҫӗнӗ урок. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа шкул ачисем астрономи предметне вӗренме пуҫлӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче тӗрлӗ сӑлтава пула шкулсенче астрономи урокне вӗрентме пӑрахнӑ. Апла пулин те шӑпах пирӗн ҫӗршывра пӗлӳ илекенсем тӗрлӗ шайри олимпиадӑсенче малти вырӑна тухаҫҫӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫӑлтӑрсем пирки ытларах пӗлӗҫ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа астрономи предметне вӗрентӳ программине кӗртеҫҫӗ. Шупашкарта чӑн малтанах вӑл иккӗмӗш лицейра пулӗ. Ҫулталӑкне ҫӗнӗ предмет валли 11-мӗш классенче 35 сехет уйӑрса парӗҫ. Халӗ вӗрентекенсене хатӗрлеҫҫӗ, вӗсен квалификацине ӳстерес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Астрономи урокӗ хальлӗхе пур ҫӗрте те пулмӗ. Тулли вӑйпа вӑл 2018-мӗш ҫулта пур шкулта та ӗҫлесе кайӗ. Шыҫӑ чирне тупса палӑртсан мӗн тумалла? Хальхи медицина асӑннӑ чирпе мӗнле кӗрешет? Ку тата ытти ыйтусене наукӑпа практика конференцийӗнче сӳтсе явӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен Шупашкарта иртет. Шыҫӑ чирне тупса палӑртсан хӑраса ӳкмелле мар. Паянхи медицина пулӑшатех. Ун валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Кунта эндоскопи, рентген тума та, маммографи диагностики ирттерме те пулать. Инновациллӗ центрта чи ҫӗнӗ технологисем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсем онлайн мелпе Мускаври специалистсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Ҫапла ҫынсен вӑхӑчӗ те, укҫи-тенки те перекетленет. Чӑваш Республики ҫак майсемпе ытти регионпа танлаштарсан маларах усӑ курма пуҫланӑ. Шӑпах ҫӗнӗ технологисем пирки наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫӗҫ те. Шупашкарта иртекен ларӑва Раҫҫейри чи паллӑ онкологсем килсе ҫитӗҫ. Ҫак кунсенче сывлӑш температури 30 градус ӑшӑ таран хӑпарать. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пур. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви паянтан пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пурне те сыхӑ пулма ыйтать. Уйрӑмах вӑрман ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑрах пулмалла. Кӑҫалхи ҫул вӑрманта пушар тухасси тура шӗкӗр нумай пулмарӗ-ха ӗнтӗ. Йӗпреҫ, Улатӑр районсенче тепловоз иртсе кайни пирки ҫу уйӑхӗсен пуҫламӑшӗсенче пулнӑччӗ. Чукун ҫул ҫумӗнче килсе кайнисем пулнӑ. Вӑрмана кӑштах кӗрнӗ ӗнтӗ, анчах та нумаях сиен кӗртмен. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм республикипе вӑрмансем аялта ҫунни ӗнтӗ, курӑк ҫуннӑ унта, ҫулҫӑ тата ытти те вӑл 50 гектар ҫинче. Халь ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулас пирки ыйтасшӑн. Паллах, ялта та, хулара та, вӑрманта та, ниҫта та кӑвайт чӗртес ҫук. Уҫӑ ҫулӑмпа усӑ курма юрамасть. Машинсемпе вӑрмана кӗрес пулсан та малтан ыйтмалла. Лесниксенчен, искрокосительсен лартмалла машинсем ҫине. Енчен те ҫунтарнӑ самантран ҫурт-йӗрсем ҫине тата ытти сооруженисем ҫине куҫса кайсассӑн, чӗрӗлсе кайма пултарсассӑн, паллах, кунта следствӑллӑ органсем пӑхаҫҫӗ, питӗ пысӑк штраф тӳлеметтерме пултараҫҫӗ. Пулӑ тытма Шупашкара ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейри чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та пултаруллӑ пулӑ тытакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче ӑмӑртрӗҫ. 3 куна яхӑн вӗсем Атӑл хӗрринче вӑлтапа ларчӗҫ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре пулӑҫӑсем вырнаҫса ларма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ, вӑлтисене шыва ярса питӗ тимлӗн сӑнаса ларатчӗҫ. Пулӑ тытас енӗпе Раҫҫей Кубокне 200 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Ирӗк ыйтмасӑр вӗсен вырӑнтан тӑма та, пӗр-пӗринпе калаҫма та юрамасть. Кашни пулӑҫа тӳресем тимлӗн сӑнарӗҫ, нихӑшне те куҫран вӗҫертмерӗҫ. Водоем очень хороший. Кунти шыв-шур питӗ лайӑх. Шыв усрамӗнче гидрорежим улшӑнса тӑни ҫеҫ мар кӗтменлӗхсем кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та пулӑ е ҫыран хӗррине, е чылай аякра. Ку пӗр енчен кӑсӑклӑ та. Тӗрӗссипе каласан, кун пек Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртусем ирттермелли вырӑнсем питӗ сахал. Шупашкарта вара питӗ меллӗ, хуларан инҫе мар. Ҫынсем те чылайӑн ҫӳреме пултараҫҫӗ. Халиччен пулӑ тытас енӗпе пирӗн республикӑра кун пек шайри ӑмӑрту иртмен. Кунта ҫӗршыв тӗнче спорт мастерсем те килсе ҫитнӗ. Ӑстасем пуҫтарӑннӑ пулин те пулӑ вӑлтана ҫакланма васкамарӗ. Павел Горелов Мускав тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ӑмӑртусене яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнать. Пӗр-пӗринпе курса калаҫни паха, уйрӑмах ҫӗнӗ, пӗлмен вырӑнта ларма килӗшет тет вӑл. Куҫ умӗнчех вӑл темиҫе пулӑ тытрӗ. Вӑрттӑнлӑхне вара темле ыйтсан та уҫасшӑн пулмарӗ. Фестиваль вӗҫленсен вара мӗнпур пулла шыва ячӗҫ. Пӗр вырӑнта хоккейла та, футболла та выляма пулать. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫӗнӗ спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансем валли ҫак кунсенче Шупашкарти Эгер бульварӗнче нумай енлӗ усӑ курмалли спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Баскетболистсемпе футболистсем пурин валли те ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Хӗлле хоккейла, ҫулла футболла выляма меллӗ кунта. Ҫапла парне ачасене ҫеҫ мар, аслисене те савӑнтарчӗ. Текех вӗсен коньки йӑтса аякка ҫӳреме тивмӗ, пӗтӗмпех юнашар. Сывлӑхшӑн усӑллӑ ҫав вӑхӑтрах ҫан-ҫурӑма та ҫирӗплетме пулать. Сӑмах май, кун пек лапамсене тата та уҫма палӑртнӑ. Футбол, волейбол тата вӗрен туртасси хула кунӗ умӗн «Энергия» стадионра кӑҫалхипе 15-мӗш хут Туслӑх кубокӗ ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш Енри район ентешлӗхӗсем Шупашкар хула администраци хатӗрленӗ парнесене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫулленех хула кунӗ умӗн туслӑх кубокӗ ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен районӗсенчен пуҫтарӑннӑ спортсменсем тата спортпа туслӑскерсем вӑй виҫсе мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ те ӳссе пырать. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ӑмӑртусенче туслӑх малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал вӑйӑсене час-часах ирттерме тӑрӑшмалла. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Патӑрьел ентешлӗхне ҫитекен пулмарӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва малтанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Ик-виҫ уйӑх малтан ҫавӑн пек лайӑх хатӗрленсен ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тума пулать. Эпир савӑнатпӑр, пурне те тав сӑмахӗ вот каласшӑн футболистсене те, волейболистсене те. Питӗ-питӗ Краснов ӗнтӗ пирӗн футболла выляссипе капитан команды, вӑл Патӑрьелӗнчен, Сымов Упамсаран, вӑл капитан команды волейболсем выляссипе. Кӑмӑллӑ чун савӑнать. Хушма парне вӗрен туртса мала тухнисене пачӗҫ. Ку енӗпе Шупашкарта Елчӗк районӗсем пуринчен вӑйлӑрах пулчӗҫ. Икӗ район тытӑҫӑвӗнче никам та парӑнасшӑн пулмарӗ. Тупӑшура Елчӗксем мала тухрӗҫ. Вӗсем така ҫӗнсе илме тивӗҫ пулчӗҫ. Волейболла вара Муркашсене ҫитекенни пулмарӗ. Пирӗн район, Муркаш районӗ вӑл, мӗнле калас, традиционно волейболпа маттур. Ӗмӗрех волейбол вӑйлӑ пулнӑ. Пӗлтӗр те эпир пӗрремӗш вырӑн волейболпа йышӑннӑ. Кӑҫал та пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр волейболпа. Но пӗтӗмӗшле 20-22 ҫын килнӗ пирӗн кунта ку ӑмӑртӑва. А так спорт ентешӗкре, паллах, нумай. Спортпа туслӑ муркашсем. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Арина Гавилян. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хутлӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ хулара ача-пӑча вылямалли лапам уҫӑлчӗ. Перекет банкӗпе ИСКЧ компани пуҫарулӑхӗпе вырнаҫтарнӑ вӑйӑ лапамӗ пирки черетлӗ сюжетра эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Савӑнӑҫпа кулӑ паянтан кунта хуҫа. Ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ачасемшӗн те уяв ҫитрӗ. Сывӑ ачасем вылянине айккинчен пӑхса тӑмӗҫ вӗсем малашне. Ярӑнкӑчсемпе чуччусем, хӑпармалли картлашкасем пурте ҫакӑ сусӑр ачасем валли ятарласа тунӑскерсем. Сывӑ тантӑшӗсемпе пӗр тан выляма, вӗренме, канма пулать кунта. Ҫак тӗллевпе хута янӑ та изумрудлӑ хула лапама. Давно такая проблема. Сусӑрсем валли ятарлӑ лапам пулманни ачасемшӗн пысӑк чӑрмавччӗ. Ахаль лапамсене килсен тунсӑхлӑн айккинчен пӑхса тӑнине курма йывӑрччӗ. Сывӑ ачасемпе туслашма хӑймастчӗҫ вӗсем. Ҫапла ҫутӑ та илемлӗ ачалӑх парнелес тесех тунӑ лапам Ҫӗнӗ хулара вырӑн тупрӗ. Ырӑ тӑвас тесен темскер шутласа кӑлармалла мар, чун ыйтнине ҫеҫ тумалла. Эпӗ те ҫемьепе Прагӑра каннӑ чух ҫынсем ахаль кирпӗчсене сӑрласа сутнине куртӑм. Тупӑшне вара усӑллӑ ӗҫе янине пӗлтӗм. Изумрудлӑ лапама выртакан сукмака 100 тенкӗ парса туяннӑ кирпӗчсенче хывнӑ. Вӗсене хула ҫыннисем кӑмӑл выртнӑ пек сӑрланӑ. Это чудо пулӑшу фончӗ виҫӗ уйӑхра 12 ыркӑмӑллӑх акци йӗркеленӗ. 350 000 тенкӗ таран пуҫтарнӑ. Ытти тӑкаксене вара Перекет банкӗпе Искачи подрядлӑ организаци саплаштарнӑ. 3 миллион тенкӗ тӑракан вылямалли лапам халех паллӑ, ачасемшӗн чи юратнӑ вырӑн пулса тӑрасси. Ку пек площадка чӑнах та ниҫта та курман. Ҫак площадка питӗ кирлӗ. Унта питӗ нумай вырӑн, тем чирлӗ ачасем те пӗрле лереҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ сывӑ ачаллисемпе пӗрле. Ҫавӑнпа та ку площадкӑсем чӑнах та питӗ нумай кирлӗ. Лайӑх тесе шутлатӑп.